Timagamba kuti program ya Haso Yanga timapita kwina kulikonse kufikira wina aliyense nkufuna kumva kuti kodi ntchito zimene amagwirewo ndi zotani, kufunisitsa kudziwa kuti kodi anthu akamangoona patali asamangokhala kuti kumangopenekera kuti zimatere, koma akakhala choncho azidziwa zenizeni zimene ntchito yake imakhala yokhalira. Lero Haso Yanga tili kuno ku area 18 kumene ndi kumanda, tili ndi anzathu amene amagwira ntchito yokumba manda. Tikakhala makuka mwathu ife timati adzukulu, koma situdzoriwo amadzitcha kuti yani, ndofuna timve kuti zimakhala bwanji dongosolo lawo lonse. Ndine Songani Silia, ndofuna inu ndine tiphunzire limodzi. Ndakulandirani nonse muli kuno. Ndi timu yopanda munthu wamayi ndinene kuti adzukulu kapena ndinene kuti yani adzukulu mmachedwa adzukulu. Inu dzina anu ndi ndani ndiyambire pamene? Ine ndine Jason Bigozit. Jason Bigozit. Yeah. Bambo Jason Bigozit, kuno takupezani timadziwa kuti mumagwira ntchito yokumba manda, komano aliyense amafotokoza mwina mmene ntchito yake ilili. Inu ntchito yanu kuno mmati ndi yotani? Ife kuno ntchito yathu ndi adzukulu. Ine ndine team leader ya anyamata amenewa, mtsogoleri wa kuno. Ntchito yathu ndi yokumba manda, kulembedwa kuchokera ku city. Oh. Yeah. So ntchito imene mudachita kulembera ndithu kuti kutatuluka vacancy choncho kulembera kapena mudatengedwa motani? Ine kufusira ndithu ntchito ku city, kundilemba, basi kubwera kuno madzagwira ntchito imene. Ankati afuna munthu otani ku ntchito imene yokumba manda kuno? Munthu wake akhale mdzukulu basi kugwira ntchito ya udzukulu imene timakhalira kumudzi. Yeah. Inu munali kuti mwayamba kale mwina kumudzi uja mmatsogoleraso zochitika zikachitika zofuta kapena munangoti experience likayipezera kumweko? Ntchito iyi ndithu yochokera ndithu ku nyumba ndithu. Ya kumudzi timagwira ndithu ntchito ya udzukulu, titalowaso ntchito ku city basi kubweranso kupitiriza udzukulu. Ntchito imene inu mwayigwira kwa nthawi yayitali bwanji? Ineyo pano pa area 18 cemetery chaka chino ndi cha 22. 22? Yeah. Kamwana atuka kakulu oti kalini mwana nzakeso pamene? Kwambiri. Zaka 22? 22 ndili pano. Nthawi imeneyo kunkaoneka bwanji kuno? Nthawi imeneyo kunali kutchire kwambiri. Okay. Chifukwa mandano achokera ku area 3. Kutadzaza ku area 3 pamene tabwera kuno. Mandano anatsakulidwa 2001. 2001? Yeah. Munthu munalipo anthu angati nthawi imeneyo? Nthawi imeneyo tinalipo anthu 9. Okay. Yeah. Ndiye ena anachokapo kuchita retire, ena kumwalira, ndiye pano patatsala anthu 6. Munatsala anthu 6? 6. Kuyambira nthawi imeneyo mpaka pano? Timu ya Azibambo. Yeah. Zochititsa chidwi akugwira ntchito imeneyi kwa zaka 22. Mwina china ndi chaniso chimene chimakhala mkatikati mwa ntchito yanu? China chimene chimakhala mkatikati mwa ntchito yathu ndi zovuta monga maliro amabwera mwina ambiri nthawi imodzi. Ndakabwera mwina 10 chitsazo kunali matenda a COVID. Ndimafuna ndithu ndibwera kumeneko. Akabwera monga kwa lero tili ndi awiri. Mwina timayika 3 pa tsiku. Ndi makhala ndithu ntchito yolemetsa. Kukumba manda ndiye kuti tsiku limenelo mukumba ndi 3. Ndifuna mundifotokozere kuti kodi ntchito yanuyi ena akamayiona amati anthu amene watu akuyenda kuti anatsanzika kwawo. Inu munatsanzika kunyumba kuti ndikagwira ntchito? Msandinamize. Moti kapena kuti patimu imene palibe amene anatsanzika kuti tukagwira ntchito? Mwina azangawo kapena. Akuti mwina azangawo. Koma ine kunoko tukagwira ntchito osatsanzika china chichonse. Oh. Masiku ano oyambirira zina ali motani? Masiku yoyambirira mantha analipo ndithu. Ngasi kunoko nikoti kumabwera maliro ambiri. Anditi mayika mwina maliro ena yonongeka. Nditi magwira ndithu zimenezozo. Ndiye nkhawa imakhalapo ndithu kuti koma ndikagwire zimenezi koma pang'ono kuona kuti zinalowa nthupi. Okay. Moti mantha so palibe. Sumachita mantha? Masiku ano oyambirira omwewo mukati zakuchitikirani mwina mwadzayika maliro choncho simmakalotayi? Simunaloteko?
kwa ine ndensanalotepo. Kuyambira 2001 ndi ulendo wautali ndithu. Tandifotokozerani pa tsiku mukati mwakumba manda ochuluka amakhala ngati? Pa tsiku ndikuti makumba 4. Okay. Pa tsiku 5. Pa tsiku 4 5. Yeah. Amene wachuluka. Yeah. Munakamba za nthawi tinakamba kuti ya COVID-19. Tandifotokozerani chinkachitika ndi chani kuno kokumba manda nthawi imeneyi? Nthawi imeneyi inali nyengo yowawa. Chifukwa umatuka nyamuka ku nyumba 6 koloko ija kufika kunoko ndiye kuti ni ntchito yokha mpaka na 6 koloko madzulo. Ngati sunadye kupochoka ku nyumba ndiye kuti kunoko sudyaso. Chifukwa timayika nthawi imeneyi ja 10 11 pa tsiku. Amakabuka manda kujeni kusire kuja ndiye kuti ngati yapapa dzenje palibepo ndiye ndauze magayizi anga tsona apa abukaso. Aposa abukaso. Ndiye tigwire ndithu ntchito imeneyi ja mpaka na tikamalira. Anthu samakuopani kuti asakuyandikire lifa matenda ajadalo amati opa kumene ifena amene timagwira anthu amakhala ku bwaloko. Amati sira maliro aja ngati yathu ifeyo tigwire rokha tikwirire tauze abweradza elephata. Inu yonse mmachita so mantha? Mantha analipo. Ngasi matenda aja ni oti yakupha. Tiyenera ndithu panga mantha. Koma tipanga bwanji ndi ntchito tiyenera kugwira basi. So imene ndi nthawi imene mmayikumbukira kuti inali yowawa kwambiri, ndipo ineyo moyo wanga sindidzayiwala nthawi imeneyi. Imafikanso nthawi yoti mwina tsiku kudutsa ndithu osagwirako ntchito yokumba? Zimatheka panopo. Zimathekanso? Zimatheka ndithu masiku awiri koma akati abwere ndiye kuti ni 3 4 3 2. Ndi mmene momene ndikuchezera ndi anzathu amene akudzitchula kuti ndi adzukulu chifukwa ndi amene amakumba nyumba yotsiriza ya ulemu imene timagonekako anzathu amene atisiya. Ndifuna ndimve ndithu zambiri kuchokera mu ntchito yawo kuti kodi ntchito yawoyi zimakhala zikupitirira motani. Ngati mwaongotsegula kumene iyi ndi Hustle Yanga pamene tikucheza ndi anzathu amene amakumba manda kuno ku area 18 cemetery kumva kuti kodi ntchito yawoyi zimakhala zinthu zake zotani machitachita ake. Bwana, mwakamba kuti ntchito imunayamba 2001. Ntchito iliyonse imakhala ndi ukadaulo wake kuti ife tikati atolankhani timayankhula chonchi timatere. Kukumba manda kumafuna so ukadaulo? Ukadaulo umakhala umafunika. Okay. Summangokumba ayi? Amufunika nthu ukadaulo chifukwa kumabwera mabokosi ang'ono, kumabwera mabokosi akuluakulu. Monga chitsazo kunoko tili ndi mwezo standard. Ndi ukadaulo timatengera pa standard paja. Kuti dzenje lija nthu likwane bokosi lidzalowe popanda vuto lina lilonse. Standard imakhala yorani kwenikweni? Umu mulifupi umu imakhala 2 meters. Chimodzimodzi deep 6 meters. 6 meters umu? Umu 2 meters. Ndiye timafuna ujeni mweso wathuja tili ndi thabwa. Tikayeza apa lilowe pasi. Lilowe pasi. Ndiye kuti ukadaulo timatengera pamenepo kuti bokosi likabwera la mtundu wina uliwonse lidzalowa. Ine namvako nthawi inake kuti iyayi adzukulu akumana ndi mwala wa dzidzidzi chifukwa choti munthu amene amankumbira mandayo ndithu adalotsa nzika. Inu zinakuchitikirako ndi zimenezi? Kunoko mwala timaupeza koma timaphwanya umenewo. Timaupeza mwala timaphwanya mwina kungoyamba kulekeza umu. Ni mwala okhaokha mpaka na dzenje lipite pasi. Zimakutekani nthawi itali bwanji kuti mukumbe dzenje limodzi? Dzenje limodzi kuti latha ngati lili makhala 3 hours. 3 hours? Tamaliza. Ndi nthawi ya COVID ija makumba 10 15? Pamene padabwera tsopano abalozi kudzatithandizira adabwetsa chitrekita kuti kumpira maenje kumeneko. Koma kwambiri timayuza manyo pamanja basi. Ndemwati simunakumaneko ndi mwala woti mwina chifukwa kuti munthu wakeyo anatsanzika kwawo? Ndithu timaphwanya umenewo. Koma munakumana nazoko zodabwitsa? Udabwitsa kwa mwala kuti wayala. Koma umenewo ife timamwanya umene.
tikupitirira kucheza bendi adzukulu kuno kumanda area 18 kumva kuti kodi ntchito yawo katikatimo chimachitika ndi chani. Nde ndiso ndi mmodzi mwa adzukulu amene tifunanso timve kuchokera mbali yawo kuti kodi ntchito imeneyi yakhala ili yotani ndipo imakhala ikuchitika motani. Ndikulandireni bambo wanga. Zimwe kwambiri. Dzina lijapa chani ndani? Ndi Cephas Jackson. Cephas Jackson. Yeah. Bwana Cephas Jackson, inu mudayamba liti ntchito imeneyi? 2020. Yeah. Oh. Nanunso mwalembera kuti uyamba ntchito kuno kumanda 2020. 2020. Koma uyamba ntchito kusire 1993. Ine sadabadwe nkomwe. Iwo adali atayamba kale ntchito kusire. 22 bwana. Inu mutati mukuchoka ntchito imene mumagwira mwina poyamba kubwera kuno kumanda 2020. Kuyankha kwanu kudali kotani poyambirira? Poyamba ndithu ine ndali ndi nkhawa kwambiri. Chifukwa chakuti ngasi kumanda kumachitika zinthu zosiyana-siyana ndali ndi mantha. Mantha adalipo. Chifukwa ntchito imene ndimagwirawo si ntchito imene ndikugwira kuno zili zosiyana. Komano masiku ano oyambirira ndi zidali zotani? Masiku oyambirira ntabwera kuno kumanda 2020 ndidadzamva zoti COVID kuno wayambika. Moti ayikapo munthu mmodzi. Adayika pena pake apo. Ndiye ntamva zimene zija nimene ndimamvera COVID kuti COVID ngopsa ndali ndi mantha kwambiri. Mori nkhawa yange danione kuno kunabwera kuno ndiye kuti moyo wanga warani kodi wateraso konkuno. Nditu bwana ato. Koma sizidatero. Koma sizidatero fika pone kuti COVID ja yafika pa chimake paja mpaka zomwe zijanena nzangaja. Tagwira mpaka kumaliza ndituthana nayo COVID ija. Popanda vuto lilose. Zikuoneka kuti mmene mmadzamba ntchito munangofika pakolasi penipeni pamene ntchito nde zilangu yambika kumene. For 2020 COVID adavuto kwambiri 2021. Nditu bwana. Inu mudachilandira motani kuti mwangofika ntchito ndikuiona yayikulu ntchito ngati imeneyi? Ndidachilandira chifukwa chakuti nanga simalamulo a office. Pira ndimwagwire ntchitoko ndidachilandira manja awiri ndithu. Koma nkhawa idalipo. Nditu bwana. Kunyumba anthu sadayambe mantha kuti bambo. Ndidachoka kuno kafika kunyumba kwa forokozera nkhawa idalipo so kunyumba. Sono zikhala bwanji. Pakuti kumene kuja kuzipira anthu kumapita anthu omwe adi ndiye kuti mwina kwa vidi swazikika kuti kumeneko. Ndiye adali ndi mantha anthu akunyumbako. Nditu datsogolera. Mwina mkatikati mwakugwira ntchito kwanu ndinafunsa nzanu aja kuti ena amathokoza kuti akumana ndi mwala zodzidzimutsa kumati munthu wake yakutitu adali wakuti amene adali asiliya amene wadatsanzika. Ino zinakuchitikira nkoni? Kwambiri zinachitikira. Ndifotokozerani. Tukumba manda kumusi uko. Kuru 2021 imene sopano. Tukumba manda dangu kumba mwina kandimeko chepa. Daone kuti mwala posepa. Warani kodi watseka. Tipanga bwanji walimba ndimende malaini kuno. Ndedese ndithu tili ndi mapika amene tuli magwitsa ntchito. Simunatsanzike kuti kukumbura agogo angana ndizoti zikatere kumafulika kutere simunapange choncho. Sidapange zimenezo. Utsanzika kuti sakudwani kumpingo. Ndithu utsanzika kulibe koma kungolimba nazo. Okay. Kuti apa pavure pasavure mali aralipa alowabe ngakhale pali chimwala timathana nacho chimwalacho. Unali mwala odabwitsa osati kwabwino bwino. Mwala ndithu waukulu uja wawaidi wambe. Waruwa magogwana ndipiki ija umajanja piki. Umayaka moto pasipo. Koma mudakwanitsabe. Ukwanitsa uyotsa chimene chija. Koma no utsanzika kuti wonse kuti adatsanzika apapo asilikali lipatseni mankhwali sabe kumasoku ngapiti silijira zimenezo Nditu. Tsiku lanu likati layamba. Chakudya chimene mmadya ifwa iyi ndi ntchito. Yayikulu. Chimakhala chotani pakapaka? Kukachatu chakudya chathu ndekuti ni ntili mweko kati ngati mwayi umene wapezeka waliwo. Koma nthawi zambiri timagwira tikangodzuka basi uzolowera madzagwira ntchito kuno. Osadya chilichonse. Ndithu. Ntchito yanuyo anthu akakuonani samakuopani? Nukhuwe kuti ena polike simu ndimasolowana mwina ena amaliopa. Koma ena olidziwa nditu mwina saopa. Farika dze uri muntima malowa likadziwa kuti uyu amandiopa uyu samandiopa. Ndipo silidziwa ni muntima. Ndifori mangudusana basi kuti ndiye. Koma ena nditu amanena kuti ivi virombo vakweli hivi. Virombo vakweli hivi. Vimagwirira anthu vimene. Vimagwirira anthu. Onde kumakhala kuyika ndikukwirira zonse. Tikakumba choncho ndi kuti mali abwere tiyike tikwirireso.
mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu ndi zinthu ziti zina zimene mmaziona mwina zoopsa za ntchito yanu zimene anthunso mwina amangoziganizira zimene zimachitika? Zoopsatu zimene zingalipezekere zamaliro omwe obwera mwadzidzidziwa ere silidze kuti munthu wafa ndi chani. Eya ndiye chimene chimatiopsa kwambiri kuti mwina tikhoza utenga china chake ngasitimana ndiye mabokosi kuno zoti mbokosi muli chani silidziwa. Mwina chiopsezo yathu ikhoza kukhala chimene chocho kuti mwina tidzalandira bomba kuyika kachani uyiki ngasibokosi kodi. Eya ndiye ziopsezo zathu zimakhalapo ngati zimene zonso. Pali nthawi zimene zimachitika kuti ayi madokotala sadapime bwinobwino thupili zinakuchitikira nkoni kuti kubwera nkudzafukulanso thupi? Izotheka ndi chimachitika ndi chani pamenepo? Nkhani yakuti akabwera monga akapanga madongosolo yawo mezi zimafunikira akatipeza chifukwa mabwera ndi akuboma omwe kuti tidzagwire ntchito yatani kuti yofukula ija. Eya ndi akabwera meyo chilolezo chikaperekedwa ndithu tikamafukula imakhalapo ntchito ndithu yoti timakapeza khofini ija nkulichotsa. Mmatsegulaso ndinu? Tikachotsa bweretsa panjapa timatsegula nkuonanso mkarimo. Nkuona mkarimo nde kuti dokotala uja bwere apange zimene amatani amata. Mmadya nyama koma? Nyama timadya ndithu. Imakwasula za basi. Nyama timadya zedi. Ngo basi ndithu bwana. Akuti amadya tu nyama sikuti. Inde. Tsiku lomwe losuka je nyama pachiwaya. Pachiwaya. Kanyenya kaya. Okay. Ndithu. Mmene ndachezera ndi anzathu amene amagwira ntchito kuno kumanda, adzukulu amene amakumba manda ndikuyika maliro bwinobwino kuonetsetsa kuti wachikondi wathu okondedwa athu ayenda koma ndi ulemu wonse. Ndine Sunganani Siliya, pitizani kuoneka ndi mawu anu wa Zodiac.